can almost see it, that dream I'm dreaming, but there's a voice inside my head saying you'll never reach it. Every step I'm taking, every move I make feels lost with no direction. My faith is shaken, but I gotta keep trying, gotta keep my head held high. There's always gonna be another mountain, I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle, sometimes I'm gonna have to lose. It ain't about how fast I get there, ain't about what's waiting on the other side. It's about
Πολύ καλά.
ella no éramos solo nosotros. No, había llegado a nuestras vidas una personita a la cual teníamos que cuidar, proteger, como el más preciado de los tesoros. ¡Qué rápido pasaba el tiempo! Cuando nos quisimos dar cuenta, ya habías empezado a balbucear algunas palabras, como papá. Obvio que fue referido a la comida, pero dejamos que papá siga pensando que lo nombraste él primero que a mí. Fuiste creciendo, ya tenías tu personalidad, ese genio, ¿de quién lo heredaste? Sos tan especial, tan independiente, tan vos, y eso es lo que nos hace, es lo que te hace única, y es lo que nos hace estar orgullosos de vos. Seguí siempre así, que vas a ser una gran persona. No tenemos palabras para agradecerte que nos hayas elegido como tus papás. Sabes que siempre vamos a estar para vos, para lo que necesites. Porque no solo somos tus papás, sino también somos tus amigos. Por mi parte, quiero pedirte perdón si no supe quizás en algún momento de tu vida ser la mamá que quisiste. Solo puedo decirte que seas siempre feliz. Muy feliz cumpleaños, te amamos, mamá y papá. Naciste bajo el signo de Aries, y a pesar de que tu vieja y yo hacíamos fuerza para que fuera el 19 de abril, día del nacimiento del rey, Luis Miguel, no. Vos hiciste lo que todo niño hace, naciste cuando quisiste, y eso fue un 18 de abril del 2005. Poder ser testigo en primera fila de tu espera tan ansiada me hizo entender cómo se sentía mi hermana, o sea, tu mamá, cuando yo estuve embarazada. Ya estaba Fausto en la familia, pero ese hecho no opacó nunca la espera de esta nena. ¿Cómo olvidar el día de tu llegada? Toda la noche de trabajo de parto. Pobre tu vieja. Lo nuestro no fue amor a primera vista. Pero tenerte en mis brazos por primera vez fue uno de los momentos más hermosos de mi vida. Escuchar de vos el agregado de la palabra tía a mi nombre fue un hecho que cambió algo en mi vida. No sé bien qué, lo que sí sé es que convertirse en tía es muy parecido a ser mamá, pero con algo de picardía extra. Y este amor incondicional que nos une hoy lo fuimos construyendo paso a paso. Ser tu tía despertó en mí ilusiones y emociones nuevas, y también mucha diversión y complicidad, como cuando planeábamos los posibles accidentes que podían tener las futuras novias de Fausto, y todavía no lo descartamos, obvio. Como toda mujer ariana, sos líder por naturaleza, a veces un poco egoísta y autoritaria, sobre todo con tu hermana y tus primos. Aunque creo que en tu caso es una forma de supervivencia en esta familia con tantos varones. Pero también sos muy protectora de los que amás, sin dejar de lado que sos gallo en el horóscopo chino. Y según mi amigo Guido, que es especialista, el gallo es brillante, cocorito. Dice Guido que esta noche vas a abrir tus alas y vas a cantar lo más fuerte que puedas y vas a ir a lo más alto del salón y por favor, dijo, apláudala, porque eso es lo que quiere, así es el gallo. Todos los que me conocen saben que adoro a los varones, pero verte crecer de niña a mujer con todas tus características femeninas me llena el alma, me recuerda quién soy y de dónde vengo. Sos parte de mí como de todas las mujeres de nuestra familia y como tal sos fuerte, valiente y orgullosa de ser mujer. Algunos consejitos de tu tía que te ama. Siempre tenés que creer en la magia, encontrar algo intangible que haga saltar tu corazón de vez en cuando, y para eso es imprescindible que investigues, descubras e imagines. Nutrite siempre de cosas que hagan crecer tu cerebro, te hagan cuestionar lo que sabes y te ayuden a conocer lo que no sepas.
Elegí una profesión o un oficio que te apasione. Compartí momentos con las personas que amás porque eso es lo que te va a quedar. Esto te va a sonar raro viniendo de mí, pero sé que te gusta, así que viaja mucho, cada vez que puedas. Sola, con amigos, con pareja. En cada viaje vas a aprender más de vos y de las otras personas. Enorgullecete de ser mujer. Sé leal a tu género, respetalas y compartí tiempo con ellas. Cuida a tus amigas y enaltece a las grandes mujeres que encuentres en tu camino. Y por último, valórate, amate, porque cuando el mundo se ponga un poco solitario, vas a tener la ventaja de estar con vos misma. Ese es el amor más importante y al que debes darle prioridad. Muy, pero muy feliz cumpleaños.
feels like my life's a battle, and I think I'm losing my mind, when all that surrounds me is made of shadows. Oh, I'm just a lost soul that's made of paper, but your touch can color the white and bring back the beauty into my life. 'Cause it's a mad world, but it's crazy, crazy how you make the bad turn to amazing. And I don't wanna lose this now. I don't wanna lose this now. No, I don't wanna lose this now. 'Cause it's a mad. Two lights that dance through the dark, we shine bright and fade out into forever. And I'm trying to hold back the way I'm feeling, but you make me come back to life. Yeah, you've got me going insane tonight. 'Cause it's a mad world, but it's crazy. Crazy, crazy how you make the bad turn to amazing. And I don't wanna lose this now. I don't wanna lose this now. No, I don't wanna lose this now. 'Cause it's